بگری بوکه غروکات پاشیه بگری بوکه بگری باز عدت بوکه بگری بوکه باز عدت باز عدت وان سرمت وازم جسمت اوی اوی وان سرمت وازم جسمت اوی اوی بگریم که باکات پاشیه بگیریم بوکه مراکات پاشیه پاشیه بگیریم بوکه مراکات پاشیه پاشیه داکانه مراکات پاشیه پاشیه. Abla. Ne de güzel olurdu ayrılık olmasaydı, aklıma geldiğinde gözlerim dolmasaydı. Ne de güzel olurdu ayrılık olmasaydı, aklıma geldiğinde gözlerim dolmasaydı. Ne de güzel olurdu ayrılık olmasaydı, aklıma geldiğinde gözlerim dolmasaydı. Ne de güzel olurdu ayrılık olmasaydı, aklıma geldiğinde gözlerim dolmasaydı. Ne de güzel olurdu ayrılık olmasaydı, aklıma geldiğinde gözlerim dolmasaydı. Ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve ne'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Ve neşhedü en la ilahe illallah ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Allahümme ec'al haza ahde memnunen mübareke ve la tec'al beynehuma ulfeten ve muhabbeten garara. Allahümme ellif beynehuma kema ellifte beyne Adem'e ve Havva ve kema ellifte kema ellifte ve Fatıma Zehra radıyallahu anha ve Ali radıyallahu anha. Allahümme ahdi lehuma evladen salihan ve umren tabilen ve rızkan sevilen. Rabbena hab lena min ezvacina kurreten a'yunina ve ec'alna lil muttaqina imamen. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbena iğfir vel valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Lillahi la Fatiha.